Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Jumpa lagi dengan channel saya Iwan Pai 26. Saya akan mereview kampung saya ini, Mas Bro. Suasananya di pagi hari, ada air terjun, Mas Bro. Bagi yang berkenan ini, datang saja ke sini, Mas Bro. Nama kampungnya Bedegung, Mas Bro. Desa Bedegung, Kecamatan Tanjung Agung, Kabupaten Muara Enim, Sumsel, Mas Bro. Di sini saya lahir, Mas Bro. Dari kecil saya memang sudah hobi mancing, Mas Bro. Sini kan ada sungai-sungai alami, Mas Bro. Habitat ikan maser, baung, bagarius, ikan purba. Bahkan ada ikan-ikan endemik, Mas Bro. Oke, Mas Bro, saksikan videonya, Mas Bro. Semoga terhibur. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya, Mas Bro, biar saya lebih rajin lagi, Mas Bro. Oke, Mas Bro, lanjutkan. Halo, selamat pagi.
Ini alamnya mas bro. Ini dikelilingin bukit mas bro. Kampung saya ini dikelilingin bukit. Ada air terjun, ada sungai, ada tempat arung jeram mas bro. Bahkan ada tempat trip mancing maser mas bro. Kalau berkenan silahkan hubungin saya mas bro. Oke mas bro, sekian dulu video dari saya mas bro. Kita lanjutkan di lain waktu mas bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.